Malɛ, kɛl, rɛw, diɔk, ŋuan, dhiec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, 10. Cakɛ ka̱m. Kɛ kui̱ ɣöö yɛn cia YouTube cia jɛ guic ɛlɔ̱ŋ, ɛn kɛ tɔ. Kua kä wä lät mi lät yɛn ɛ kɛ mɔni kɛ nyinkun. Ɛ kɛ wä guɔ̱ɔ̱mɔn ɛn ɛ kɛ nyin gaat area kä. Ɛ kɛl, rɛw, diɔk, ŋuan, dhiec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, 10. Kɛ nyin kɛ ruɔ̱k wä tɔ̱tɔ̱. Kä wä thi̱n, 20. Okay, kɛl, rɛw, diɔk, ŋuan, dhiec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, 10, 30. Kɛl, rɛw, diɔk, ŋuan, dhiec, bäkɛl, bärɔw, bädäk, bäŋuan, 40. Ai, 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 ai. Wi̱cdɛ kɛl kɛ thop luny ɛmɛ. Kɛn many tam mi kɔn ti, mi go̱o̱ri ɛ di rɔ i̱ bi moc, ɛ di rɔ i̱ moc bä ni thilɛ riɛk. Ɛn mi go̱o̱ri mɔni di rɔ moc kɛ jɛ, di kɛ cu ka̱n, jɛn ta̱a̱ dan a tuɔk nɔ mɔni. Ɛn ci rɔ ina teth koci ɛn a go̱o̱r, kua YouTube kua subscribe, okay? Kä Facebook dee bä kua jɛ lat kɛ banɛ kulɛ pur kɛ bel thaar kɛ ruɔn a bel. Mi lo̱k puɔr go̱o̱rɛ bi puɔr bi nhɔk kɛ ji̱n ca bɛ puɔr ni ji̱ kä. Ɛ jɛn ta̱a̱ rɛn nɔ. Ɛn ilɔc na tɛth, okay? Bye bye.